Nɔviwo mina miase gli, miase gli ƒe nɔnɔme me. Mise gli loo. Le ŋgɔdoa geɖewo ƒe nukpɔkpɔ nu la, gli nye nyadu tɔxɛ si wotsɔ hede wɔna aɖewo asi na xexemenu aɖewo be woawɔ le dua me. Le tutuɖo nu la, gli nɔa ŋutinya ƒe nɔnɔme me. Mía tɔgbui siwo nye nyaɖaŋuwɔlawo lae kpa ŋutinya tɔxɛ siawo. Naneke wɔwɔ mesesẽna na xexemenuwo siwo nɔa gliwo me la o. Nu siwo medzɔna le kodzogbe o la te ŋu dzɔna le gliwo de ya faa. Kpewo ƒoa nu, lãwo hã ƒoa nu, dzia hã eye wowɔa ame eye wowɔa amenuwɔna ɖe sia ɖe. Wodzina ha hã. Nu vevi ɖeka si wòle be míade dzesi lae nye be togbɔ be míebua gliwo be wonye nyakpakpawo hã la, amegbetɔwo ƒe agbenɔnɔ ŋutie wokpa geɖeawo ɖo. Nyaɖaŋuwɔla siwo kpa gliwo la dze agbagba be wode ba mo nɛ nu geɖe le gliwo me le esime wòle be woayɔ ame aɖe si wɔ nu gbegblẽ aɖe ƒe ŋkɔ kã la, wowɔ aɖaŋu tsɔ xexemenu bubu aɖe ƒe ŋkɔ na amea. Esia awɔe be ame aɖeke mayɔ nyaɖaŋuwɔla la ɖe nyaklo dzi loo alo atɔ dzoe be egblɔ nya vlo aɖeke ɖe ye ŋu o. Eya ta nenye be ame si wɔ nu baɖa aɖe la se eme be ye ŋutie wosi aha ma ɖo le gli aɖe me hã la, mɔkpɔkpɔ meli be wòawɔ nya ɖe glikpala la ŋuti o. Womeyɔ ŋkɔ o. Abe numenyadu bubuawo ke ene la, ame siwo kpa gliwo la menya nya na wo o. Ame siwo kpa gliwo la menya nya na o. Gliwo dzɔgbe didi eye wozu du ƒe nu hã. Ame aɖeke meli atɔ asi akɔ be yee kpa gli si loo alo ekemɛ o. Nu vevi bubu si gaɖea dzesi le gliwo ŋu lae nye atsyɔ tɔxɛ si woɖona na wo to gbeɖaŋu geɖe aɖewo ŋu dɔwɔwɔ me. Esia wɔnɛ be egliwo vivina henya sena na to.